Bienvenue au troisième lancement numérique de la revue Moebius. C'est aussi mon troisième lancement en tant que directrice. Donc, je porte aujourd'hui mon chapeau de directrice, mais exceptionnellement, je porte un deuxième chapeau, un chapeau de copilote parce que j'ai co-dirigé avec mon ami Nicolas Dawson ce numéro 166. Je vais laisser d'ailleurs Nicolas vous présenter la citation thème et le magnifique dossier du 166. Mais avant, je voulais quand même dire quelques mots, comme je le fais toujours, à propos de notre artiste en résidence, Éléonore Goldberg, qui a fait donc cette troisième couverture. Je ne sais pas si vous vous rappelez, le 164, il y avait quelque chose de très charnel, il y avait quelque chose de sensuel aussi qu'on avait souligné dans cette couverture, alors que pour le 165, on était beaucoup plus du côté d'une inquiétante étrangeté, il y avait quelque chose de déroutant, il y avait même une certaine violence en hors-champ qui transparaissait, si on veut, dans cette couverture. Pour le numéro 166, c'est comme si Éléonore Goldberg nous avait fait un cadeau. C'est vraiment comme ça que je le vois. Vous avez fait le cadeau de réunir un peu ces deux univers-là. Donc, on a pour vraiment cette magnifique couverture du 166, on a quelque chose d'un peu sensuel, quelque chose de charnel, il y a une grande vulnérabilité dans ce personnage, mais il y a aussi encore quelque chose d'inquiétant, il y a une violence qui est contenue, une violence qui est désarmante, ce personnage qui est seul, donc devant l'eau, devant la rive. Moi, c'est une couverture qui m'a beaucoup émue, je vous dirais, quand je l'ai vue la première fois sur mon écran, il y a quelque chose de profondément désarmant et qui, je crois, est à l'image du numéro, donc 166, encore une fois, je vais laisser Nicolas le présenter, mais je voulais vous parler du texte de Guy Suy-Durand, qui est un texte qui avait déjà été publié dans Moebius et Guy Suy-Durand a eu la gentillesse, l'extrême générosité d'accepter qu'on le republie. Il a d'ailleurs fait une lecture magnifique et c'est pour ça que je voulais vous en parler. Il a fait une lecture magnifique de son texte, un peu longue. On n'a pas pu donc l'inclure dans le lancement aujourd'hui, mais je vous invite vraiment à aller cliquer sur le lien qu'on va partager sur notre page Facebook pour aller l'entendre lire ce grand texte-là. Je vais aussi souligner la présence d'un texte de Natacha Canapé-Fontaine qui est pour moi une grande lettre à un écrivain vivant. Donc, c'est une rubrique que beaucoup de gens connaissent. C'est une rubrique qui est très connue et dans laquelle, cette fois-ci, Natacha parle au grand intellectuel, au grand artiste Félix Sarr. Donc voilà, je vous invite à découvrir tous ces textes-là, évidemment, notre écrivaine en résidence, Yara El-Gaban, etc. Et donc, je vais laisser Nicolas présenter le dossier. Je vous souhaite un excellent lancement numérique, oui, et bien, à la prochaine. Saludos a todos y todas, me llamo Nicolás Dawson, soy miembro del consejo editorial de la revista Moebius. Bienvenidos a este lanzamiento virtual del número 166, número que tuve gran placer de coeditar con mi amiga y directora de la revista Karina Rosso. El tema proviene de un libro escrito por Gloria Anzaldúa, una escritora sumamente importante para Karin y para mí. Este es el tema, pero no es suficiente quedarse de pie al otro lado del río. En este número leerán textos de todo tipo, que tratan de migraciones, de choques culturales, de luchas sociales, de traducción y de heterolingüismo, de relaciones intergeneracionales y sentimentales, de amistad, de familia y de los orígenes, pero también del mar, de los ríos, de los lagos y de las costas, de las tierras y de los continentes y de la naturaleza. Por lo tanto, es con gran emoción y entusiasmo que le deseo un buen lanzamiento y una buena lectura. Gracias a nuestros autores y autoras que van a leer en este lanzamiento y también a todo el equipo de Moebius, así como a ustedes que están mirando este video, estén en el país donde estén, sea cual sea el idioma que hablen. Chao. Je suis les papillons qui meurent. Ces temps-ci, je réponds aux mers par leurs rivières, je berce chaque mort, je parle aux colombes en italien. Elles m'écrivent des poèmes d'amour impossibles. Je leur réponds, des fruits couchés par terre. Je porte toutes les morts, Lucia dit, on croirait que tu t'envoles. Ces temps-ci, je gratte la lune, assez fort pour les rames, assez lentement pour rattraper les petits bouts que je garde au cas où dans mes poches depuis tout tombe de toute façon.
Ces temps-ci, j'envoie le français vers le bas, il remonte le fleuve dans tes cheveux, avec ses bras en lettres attachées, que je défais. Il faut bien défaire, je crois. Ces temps-ci, je retourne vers ce que je ne suis pas sûre de connaître. Je ne sais plus les vents, ni les sols, ni les arbres, ni de quoi sont faites les maisons sur les nouveaux territoires qui n'arrêtent pas de naître entre mes côtes, au centre de mon ventre, le long des clavicules, des grandes plages sans précaution, des sommets glissants. J'y dors quand même et me réveille, les mains ouvertes, les vêtements agrandis, immense comme un fantôme. Celles qui restent ici sont ravies de deux manières. Ensemble, on consent à être volées, on décide que les arcs-en-ciel sont courageux, on lit les ruptures mauves, on enfle de possible, ma peau sent les citrons, sous les murs de décembre, d'où je ne reviendrai pas. Ça je sais, de presque tout je ne sais rien. Mais une toute petite chose, c'est pour moi. Elle ne meurt pas. Une toute petite chose ne meurt pas, je l'embrasse. Ces temps-ci, j'écris aux malades les voyages et j'écoute les nuits trouvées sur ton mur. Je souris toute seule comme une montgolfière. Mes respirations n'ont jamais été aussi longues. Je m'en sers comme sac de couchage pour les nuits que je passe dans les aéroports, en route vers le sud du monde, qui m'a faite sans le savoir et pour lequel j'abandonne tout. Chez toi, ça brûle, je suis les papillons qui meurent. Yo sigo las mariposas, los chicos lo dicen, estaremos a salvo aquí. En route, je m'assois au plus près du moteur, ça bouleverse mes tempes. En t'enterrant, je me sème, en nous risquant, je me sauve. Chez moi, les arbres se déracinent comme un cadeau. D'ici, je pars revoir les pistaches et me déshabiller de larmes. Ça pourrait tout guérir en diagonale et faire l'amour en plein visage. Sauvée, je te demande si quand tu souris, tes yeux sont des tournesols toi aussi. Quand tu pleures, est-ce que ça brûle? Est-ce que ça huile tes pas toi aussi? Quand tu dors, est-ce que c'est sous les étoiles toi aussi? Celles qui m'ont ouverte en deux au printemps, celles qui t'éclairent dans l'automne. Est-ce que quand tu vis ces 100 000 vies, toi aussi, que tu meurs en secret? Les syllabes de mon nom. Le R. Le R. Le R. Le R a longtemps été pour moi une lettre maudite dont je méprisais la prononciation roulée, renvoyant autant à un nom de famille qu'à l'imprononçable. J'échouais à performer l'étranger qu'on attendait de moi. J'étais l'exotisme raté d'autrui. Étranger sans la langue, mais avec un corps. Zone tampon, entre ici et un ailleurs inconnu, je me retrouvais dans l'interstice des mots, explorant à mon gré un no meanings land. Les termes champions d'hybridité sont pour moi des vêtements insupportables, trop serrés comme le sont les mots plus purs de l'identité. C'est pas faux de les avoir essayés. Naïvement, j'ai pratiqué un nationalisme littéraire pendant plusieurs années, pensant que le corps sournois des figures exemplaires m'offrirait une échappatoire à ces questions collantes. Pas besoin de relater l'échec significatif de cette communauté fantasmée d'apatrides et de personnes mortes dans des circonstances peu heureuses. Jeune, j'avais interprété une certaine insistance de mes camarades d'école sur mon origine faussement hispanique comme une invitation à performer davantage la maîtrise du français. Je m'entraînais alors en rhétorique et pensais, erreur de débutant, que le fond du problème était une question d'accent. J'ai très amèrement goûté l'ironie du processus,
L'accent a différé le réel et m'a sûrement valu une association inverse de la part des personnes blanches dont je recherchais la similarité. Prenant l'accent radio-canadien, je devenais membre de ce club sélect de personnes francophones prises par les Québécois et Québécoises pour un faux français, promotion symbolique dans une classe bourgeoise dont je ne suis pas du tout membre. Alors, je vais vous lire mon texte qui s'intitule « Je laisse la certitude des lieux à celles qui n'ont pas peur de prendre racine ». C'est un texte que j'ai écrit dans le cadre du numéro 166 de la revue Mébius. Je serre les mâchoires à l'annonce du départ imminent de l'autobus depuis l'intérieur du terminal. Ma mère me dit d'être prudente, qu'elle est triste que je reparte déjà. Elle aimerait bien m'avoir près d'elle plus souvent, me dit-elle, en replaçant doucement une mèche de cheveux derrière mon oreille. Bye, ma grande. Ces tempes sentent la lavande et je voudrais m'y reposer encore quelques minutes, quelques années. Je prends mon courage à deux mains. Il faut rentrer à la maison, revenir à celui qui m'attend et convaincre tout le monde, moi la première, que cette mascarade est nécessaire. Je suis engourdie, mais lucide. J'ai appris il y a longtemps que les faux départs, ça n'existe pas. Je serre les poings, je ne regarde personne, surtout pas mon père. Un seul coup d'œil bleu mer vers moi et je ne saurai plus rien de possible. Je formule de courtes phrases. Merci pour tout, je t'aime, à bientôt. Je souris bêtement afin d'éviter que ma voix ne se casse, empêchant ainsi de laisser échapper un sanglot. Une faille qui trahirait mon air déterminé à quitter les lieux. Tout le monde sait que je finis chaque fois par repartir. Après toutes ces années, je constate le pire. Plus personne ne me retient, désormais. Défilent les paysages, les îles du Bic, les champs et les montagnes dans la brume de Saint-Fabien, le village désert de Saint-Simon, l'île verte. Une fois sur la 20, je cesse de pleurer. Je suis muette, livide, amorphe, dépassée par la réalité, par cette vie que je semble avoir choisie pour de bon. Chaque panneau d'autoroute me renvoie mon reflet dans la vitre. Rivière-du-Loup, l'Apocatière, Lillet, Saint-Michel-de-Bellechasse, Lévis, rue Saint-Jean. S'ensuivent de longues et pénibles journées où je réapprends à vivre loin du littoral, comme un spectacle bien rodé. Je revêt une fatigue plus grande que moi et j'erre, sans le moindre sentiment d'exister véritablement, dans cette ville dont les fortifications se mesurent à celles de mon imposture. À chaque retour en ville, j'ai la certitude de retrouver au même endroit un lit défait, des draps desquels s'échappent des brouillards plus denses que mon sommeil, un ennui mortel, des listes d'épicerie, une crise d'eczéma, un voisinage bourgeois qui m'ignore et que je méprise, mon corps, ma vie sans moi. Il me reproche d'être ailleurs, étourdi, de dire chez nous pour parler du bas du fleuve plutôt que pour désigner notre appartement, de ne pas savoir exister ici, ensemble. Comment te dire, mon amour, cet incessant tremblement de terre qui détruit ce que nous construisons? Comment te raconter cette douleur aiguë qui traverse ma poitrine lorsque je ferme les yeux le soir et que je les ouvre chaque matin sur ces murs couverts d'une vie que nous bâtissons loin de la grève et de l'horizon? Tout le monde sait que les grands retours sont décevants. On les espère quand même. Nos épaules en carence, le diaphragme voûté, ce sont chacun de nos secrets que j'emporte d'une ville à l'autre. Je t'en supplie, laisse-moi ici. Je saurai creuser, jusqu'à nous, jusqu'à moi. Les nuits suivant mon retour, une voix, la mienne peut-être, se réverbère. Pas à l'autre bout du monde, juste de l'autre côté de la rive. La bienvenue n'importe quand. On peut pas sortir le fleuve de la fille. On est bien partout chez soi. Ces lieux auxquels on appartient et qu'on fuit, qu'ont-ils à nous apprendre? On dit de la fuite qu'elle est un réflexe de survie. On dit sauver sa peau, prendre ses jambes à son cou, échapper à quelqu'un ou à quelque chose, se fuir comme échapper à sa conscience. J'enseigne la littérature québécoise contemporaine en m'attardant à la littérature migrante.
Les mots exil, déracinement et étranger résonnent entre les murs de ma classe. Les étudiants esquissent un sourire, le regard rempli de compassion, comme s'ils savaient. Ils sont silencieux. Moi, je tremble. Enfant, je m'excusais souvent. C'est à Sainte-Flavie, devant l'immensité qui s'offrait à moi sous les traits d'un miroir aux ondes bleutées, que je réussissais enfin à me reposer. Les pieds dans le varech, bien campé dans le fleuve jusqu'aux hanches, je déchargeais doucement mes épaules affaiblies par cette existence qui était la mienne, rompant avec toute forme de lieu, d'espace et de temps. Je semblais née pour ça, courir le long du Saint-Laurent et m'éloigner au large, juste assez, au grand désarroi de mes parents qui me sommaient de revenir, qui me disaient que j'allais trop loin. Refuser catégoriquement adresse ou gentillet qui brûlerait ma tentative d'évasion. Enfant, j'avais souvent les yeux dans l'eau, en apercevant moi aussi la côte nord lors des jours de ciel dégagé, quand je sentais le fleuve tranquille, à la fin d'une histoire qui se terminait bien, au sommet du pic Champlain, en entendant chanter Michel Rivard. Le cœur prend l'eau. Cette constante envie de pleurer m'a toujours gênée. J'étais honteuse de passer pour une pleurnichard. Je sais maintenant les mots pour raconter ce monde, entier, intact, qui vibrait à l'intérieur de moi. J'ai pris l'habitude de ravaler mes larmes pour pleurer la douleur des autres, celle de mes parents et celle des humains éclopés dont j'imaginais l'existence misérable. Je gobais les regards éteints des enfants du tiers-monde, ceux qu'on nous montrait à la télé, dans les publicités de Vision mondiale. J'ai compris très tôt qu'il fallait tout absorber pour faire taire le réel, pour amenuiser sa cruauté. Je devais l'engloutir pour l'empêcher de faire des ravages. Ce rôle avait été écrit pour moi et je lui rendais grâce. À la question « D'où êtes-vous ?», je réponds toujours fièrement du bas. Pour obtenir mon statut de conjointe de fait, j'ai dû procéder officiellement, après 10 ans à mentir, surtout à moi-même, à mon changement d'adresse. Nommons les faits tels qu'ils sont. C'est de moi que je m'éloigne à chaque retour en ville. C'est de nous deux que j'ai peur quand je ne suis plus moi. Je te fixe solidement à chacun de mes missiles. Toi, témoin de mes bombardements. Je te prends dans mes bras filets, je me prends pour une écrivaine. Je ne réinvente pas l'histoire, je la devine. Il n'y a toujours eu que moi contre moi. J'ai la certitude qu'il nous est possible d'exister librement, quelque part, ensemble. Quelle est la valeur de cette vie dont les moments nous apparaissent toujours, les meilleurs moments nous apparaissent toujours comme des périodes d'évasion, des fuites de soi, écrivait Gilles Archambault. Je tente de trouver, loin de moi, une paix que je ne me suis jamais accordée. Je me perds souvent. Je ne sais situer les villes du monde entier qu'en fonction de leur proximité ou de leur distance du Saint-Laurent. Qu'importe les trajets ou les détours, on m'a appris à revenir au fleuve. Ne revient-on jamais d'aussi loin que de soi-même? L'été, les embruns salés recouvrent les fenêtres et ma peau, et je me retrouve enfin dans l'anse, affaiblie mais patiente, là où je m'étais abandonnée. Quand passe le train la nuit derrière le rocher blanc, c'est ma vie entière qu'il ramène vers l'est. J'accepte que mon récit soit banal, qu'on me l'ait déjà souvent raconté. Ces mots de Sophie m'apaisent encore. Il y a quelque chose de rassurant dans la simplicité d'un personnage. Une enfance, 3 ou 4 traits de personnalité et un désir contrarié. Espérer au plus profond de soi les ressacs. Le désir contrarié, ce trou béant dans mon ventre duquel je suis captive, je cherche encore à le nommer. Je ne sais que nos repères vaseux et ma trajectoire trouble. À moi-même, doucement, comme à une amie. Il faut laisser la certitude des lieux à celles qui n'ont pas peur de prendre racine. Poésie de l'île Noire. Au tournant d'une vie, j'ai glissé sur ton cou et me suis affalée de tout mon long, sur mes draps salis par un verre d'eau renversé.
un peu comme ma tête lorsque tu inspires mon nom. Voilà un lac entre nos ventres. Je dormirai nu, en chute dans ta gorge, et tu te réveilleras dans la fissure de ma fossette, d'où la cire s'écoule, se fond sous les chairs, devient miel, retrouve le courant. Entends-tu la tendresse dans l'attendre? Sens-tu le dard s'enfoncer dans l'instant, le venin de chaque seconde, en amont, au désir? Certains soirs, je ferai des nœuds de cerises avec les langues de celles qui ont goûté tes eaux, et la tienne dépliera ma chair, me dépecera des marées, des textures, ce qui reste de lui. D'une rive à l'autre, le parallèle de vos corps se rejoint. Relevé, debout sur sa nuque, mes orteils se sont resserrés et ont formé des crevasses sur son souffle de verre et de sable. Ma paume s'est incrustée en un spasme à la mémoire de son torse, le relief du rythme au large de ses côtes, révèle l'équivoque de cœur en écho au tien. Vos nuits résonnent et se heurtent. Au littoral de vos mains, je fuis sur les galets de pieds nus, les naufrages sous les lits qui coulent et se collent à vos corps, gorgés de soleil, endurcis d'envie. Je saute d'épaule à épave jusqu'à m'échouer d'horizon et flotter entre fleuves presque mers. Ainsi je reste, ressac, sereine, dans la vague de vos draps, dansante à la surface de vos yeux. Je voudrais ne plus avoir de sein ni de hanche, rien que le plat de mon île, imbriqué au vent. L'hiver a basculé sur le soleil. Il a fallu trouver le courage, prendre le risque d'avancer. Nous sillonnons la vallée pour retrouver la fièvre, pour la sentir nous effleurer la peau comme une dernière caresse. Nous traînons sur le dos les dernières moissons de l'automne, ses provisions, ses couleurs, ses accidents. On dit que la nuit est noire, mais au nord des rivières, le ciel s'illumine en éclaboussures de rose et de mauve. Sophie creuse la neige avec l'espoir de trouver un foyer dans la clairière. Ses mains archéologues, lunaires. Elle manipule les branches, pétrisse la décomposition des feuilles, cherche une étincelle nue, la première. Ses mitaines volent au vent, défient l'hiver boréal, bouleversent la nature et ses lois, érigent un monument, le feu. La flamme joue avec l'air, refuse, danse. La chaleur s'élève au-dessus du bois et s'enlise dans nos yeux qui veillent. Ma montre indique l'année dernière. Le temps est immémorial. Nous courons après un souvenir. Marc m'a demandé si je me souvenais de l'étreinte du soleil, de l'embrasement. Il m'a demandé si j'étais capable de nous imaginer ailleurs, loin de ce froid qui brutalise. Le feu réchauffe, mais ce n'est plus la même chose. Les flammes écorchent la peau. Un avion survole et muselle le crépitement. L'odeur sidérale. La fumée assèche l'air. Sophie se retourne vers moi, inquiète. Des gouttes rouges suintent sur le tapis blanc. Faut faire quelque chose pour ton nez. Le sang s'ancre dans la neige, à nos pieds, se cristallise sur chaque flocon. Sophie déchire un linge, l'avion clignote, le tissu s'imbibe. Lumière rouge, blanche, sauvagerie de couleur fauve. Pleine, mutilée, la lune reflète le mélange de couleurs froides et dorées du feu. Marc fixe les flammes comme s'il pouvait y voir les reflets posthumes de nos ancêtres. La chaleur aspire la peur. Le vent s'est levé, menace de fendre les arbres, s'érafle entre les branches. Le feu s'affole, se projette sur la forêt comme des hallucinations. À la cime, les tisons dévoilent la canopée mise à nu.
Pause longue. Seconde 1. Je suis un noir, je suis un grand noir à majorité visible. Affecté de la peau, j'affaisse un petit monde où, comme toi, chaque matin, les gens marchent à reculons vers les tours pâles de l'État, où les gens lâches te mangent dans la main avant de cracher leurs poussières atomiques sur ton visage de couleur. Avec le temps, on apprend la transparence, l'indifférence, le sein sorti, rouge sur fond noir, impossible à voir. Je suis noir, je suis grand, je saigne encore à l'horizon. Il y a un temps pour tout, je crois, pour la lumière. Seconde 2. Pas vu le bord du fleuve. Entré dans l'eau, j'ai marché fort. De l'autre côté, vos corps, la rive dans sa splendeur de fond de ciel. Mon regard aimanté vers vos blondeurs offertes à la course des oiseaux. Pris par les flots, j'ai avancé. J'ai voulu fondre chacune de mes cellules au sable de vos noms. L'eau basse mangeait avide, ma peau gelée, la rivière recouvrait mon genou. Désormais, l'eau jusqu'à la taille, non, le visage. Je progressais à pas perdus parmi les algues à la recherche des peaux flottées, de vos cadavres de filles battues. J'avançais, je me noyais. Vos cheveux n'étaient qu'un rêve adolescent. Que voulez-vous? Il faut aller, oui, à la berge, mes amours. Il nous faut boire le bleu Laurent jusqu'à la lie et remonter le cours de nos chaleurs au pouls des vieilles eaux. Seconde 3. Vous me parlez à travers votre sommeil des tatouages, des embranchements électriques, de la peur vacillante qui étampe nos coups de fond de braise, de baisers doux. Je vous aperçois de l'autre côté de la nuit, et je remonte ce que je peux, vos mains, mes veines, éviter l'incendie. Nos adieux étroits, cette urgence du sang qui tombe, brise le plus petit de nos secrets. Soudain, l'obscurité demi-paupière. Je ne veux plus vivre dans la crainte des souris. Je ne veux plus vivre avec un millier de fleurs ouvertes dans la bouche. Les rues exhalent leurs petits cris, enfants aigus, le corps est mort à l'étouffer. Mississippi que perd ma mère à ma naissance, il y a un temps pour tout, je crois. Il y a un temps pour le décès. Seconde 4. Et je vous fais signe d'entre les morts où je surnage. Mon image ne tremble pas. Ce soir, je coule avec le chant des bois. La terre est pure et me répare. Les cuisses des curés ne sont que des souvenirs, des loups du sang dessous les gilets gris. On m'a dit, nos sexes se murmurent. Des mots tendres, des histoires. Normalement, nos sexes se murmurent. Je tremble assis sous les fougères. Mon souffle est un territoire qui se chasse ou qui s'espère. Nuit folle et trop salie. Ici, les laves ne couleront plus. Mes archets souffrent de se taire. Tombent en lambeaux. La lune, la laine, le coffret nu. Agenouillés, l'écho, nos corps encore repèrent. Dans ces torchons, ma langue bleue. Et puis la neige parle faux. Seconde 5. Percez-moi, par le vent et les aiguilles. Au ventre on m'a mis avec le pieu la rouille au corps. Je prends un peu de votre élan, de vos paris, la gorge sèche. Quelle plage immense se replie là, sous le revers de la marée. Ma langue a violé tant de sexe, fourche langue. Je sais le grain au creux de la framboise. Seconde 6. Alors je prie en nous lisant que les poèmes existent pour toujours, se déposent en silence le long des côtes de nos corps. Faussement mort, je suis un coquillage, une amulette. Fendez-moi de tout mon long, il n'y a qu'à suivre les coutures. Stuc naturel. Tu as su ralentir le souffle lisse. Sur tes articulations scarifiées, ton ennemi aura eu préséance. Un tronc se froisse, nos temporalités s'allongent, haleine des taupes rances, bûcher festif. Sous ma peau hydrangée, coulé de nectar aux commissures, hors destinée tes nuits, nos ruines m'invectivent. Je n'ai conservé de grand-mère Betty, dont on a oublié le prénom d'origine, Badia, Atiet, Teta,
qu'une machette particulièrement efficace dans toutes les situations quotidiennes de coupe. Raccourcir les tapis à clouer aux fenêtres pendant les bombardements nocturnes, découper l'anguille vive, le lahma muhammara, une veille d'Aïd al-Milad. Le Caire, Alexandrie, Mirabel, Métro Fabre, 30 ans, peu de mots pour une enfant trop blonde, dépourvue de tatouages sains aux avant-bras. Les lignages sont peut-être ailleurs que dans les territoires. Abouab, Bouyout, Waward, des portes, des maisons et des roses. Cheveux sur cuisse, une main en serre un tinshuki, fruit du cactus, entre nos peaux. Abouab, Bouyout, Waward, des portes, des maisons et des roses. Nous nous léchons les joues d'obédience. La bonne nouvelle éclatera bien assez vite. L'arbre poussé croche, khawal, tapette, habillé en femme. Nous dansons notre ventre au monde, notre regard avant le leur. Tu es ma vie dont le matin a débuté avec ta lumière, quantille l'amant, l'amante. Grand-mère Imelda détestait son prénom. Elle disait « une chance qu'on ça », sans demander pourquoi son sofa motif paruline jaune, jet bleu, rembourré paille, était devenu notre refuge. Une chance qu'on ça, même si l'on ne sait rien, des errances qui ont claustré la mer, ni de celles qui l'ont mené à vouloir se jeter dans le fleuve, avec nous. Le double temps, les murs, plafonds stucco, s'y râper le front, les mains, le torse, appuyer son dos, enfoncer les pics. Le sol trop bien verni, les feuilles vertes dehors, les gens s'embrassent à pleine bouche, nous les regardons de haut, ce n'est que l'architecture. Une fenêtre laisse passer des oies blanches, langue sur le stucco, on frappe à la porte le prêt à manger. Sur le sol, trajectoire des chaises, je dessine des sons au mur, je dessine des sons au mur, ça crie, je me sens moins seul, envahi de traces, mon crâne les repousse le sol, repousse le plancher, appel d'air, donnez-moi de l'oxygène, une notification, un prochain souper à planifier, intubez-moi. Ma peau ne m'appartient, je n'écrirai pas dans son gras, je vieillirai d'un jour, je respecterai les consignes, je m'achèterai de la crème à main pour pouvoir dire à ma psy que je prends soin de mon corps, je prends soin de mon corps, je marche, je fais des étirements, je prends soin de mon corps, je pourrais dire à ma psy, j'ai des hauts, des bas, je prends soin de mon corps, les murs se rapprochent, je suis bonne, patiente, je me fixe des objectifs, je fixe une pointe, je l'appuie sur mon front, ma hanche, j'appuie plus fort, je prends une douche chaude, trop chaude, je ne laisse pas de traces sur ma peau vieillit d'un jour, d'un autre jour, ma peau ne m'appartient pas. Nos danses, outre-mer et or, conquerront l'émerveillement à la source de tout. Coupure franche sur nos cuisses, l'effeulement confortable, sous-jacente pourtant l'envie-servitude, héritage bouturé. Souffle, larme sur le miroir, sterne, ruine opaque. Résistance. Jaillissons, nous, migratoires. Commençons par une banalité. Une histoire qui se produit tous les jours sur une planète peuplée de 7 milliards d'êtres humains incapables de demeurer bien sagement là où ils sont nés. 2 personnes, chacune parlant une langue différente, tombent amoureuses. Non, n'exagérons pas quand même. Ne risquons pas un scénario trop doucereux. Au lieu de parler d'amour, disons plutôt qu'elles se désirent. Elles se rencontrent dans un bar, dans un parc, dans le métro, à un congrès de médecine, dans la salle d'attente d'un hôpital, sur un site de rencontre, dans l'autobus, à un festival littéraire, en traversant la rue, dans un cours de langue, dans un pays où aucune des deux n'est née. Elles se rencontrent, elles se désirent. Timidement peut-être, du moins au début. Mais ces 2 personnes rassemblent leur courage, s'approchent l'une l'autre, échangent un signe quelconque, salutaire et indispensable. Un sourire, un geste qui sert de pont vers l'autre. Une manière singulière de baisser les yeux ou de soutenir le regard. Elles essaient de se parler,
et c'est à ce moment qu'a lieu le premier court-circuit. Elles commencent par les salutations les plus usuelles dans leur langue respective. Elles s'expriment d'abord avec aisance, puis en choisissant leurs mots avec soin. Mais ça ne sert à rien. Dans leur bouche, les mots de tous les jours prennent une saveur étrange, métallique, et peu à peu, ces expressions simples dont elles se servent normalement sans même y réfléchir deviennent complexes, excentriques, méconnaissables même. Ce n'est peut-être pas une simple question de langue maternelle. Ces deux personnes n'ont peut-être tout simplement pas de langue en commun. Elles se côtoient, continuent de se fréquenter, établissent une sorte de relation, un espace partagé où tout est dénudé, réduit à son expression la plus minime, un lieu ténu à l'intérieur duquel elles peuvent souffler l'essentiel. Des signes, des exclamations, des expressions faciales. Elles communiquent en se touchant, dans un langage fait de frôlements. Pour chacune, le désir existe sans doute, mais il ne se coagule que dans la langue qui lui est propre. C'est là son habitat naturel, son lieu d'appartenance. Leur désir prend vie, fleurit à l'intérieur d'une syntaxe et d'un vocabulaire bien précis, un système doté de ses propres conjugaisons. Au lit, ces deux personnes se parlent. Elles ne se comprennent pas, mais elles se devinent. Leurs phrases sont deux bêtes qui se heurtent dans le noir. Il nous importe peu de savoir ce qui se passe entre elles à partir de ce moment. Peut-être réussiront-elles à trouver une langue commune, ou peut-être qu'elles finiront par s'exaspérer ou s'ennuyer. Ce qui est plus intéressant, c'est ce moment d'incertitude, ce moment nébuleux où le désir érotique n'arrive pas à se cristalliser en une série de paroles que l'autre est en mesure de recevoir. Ce moment où, même si l'on réussit à apprendre quelques mots dans la langue de celle qui est devant soi, ces paroles ne sont qu'une collection de sonorités ardues qui râpent le palais, un enchantement inutile, une clé dont on ne sait pas se servir. Cette incertitude est contagieuse. Elle se propage dans ce corps dont la topographie est d'autant plus mystérieuse qu'on ne connaît pas la langue locale. Pour la surmonter, on doit apprendre à travailler la folie, l'imprécision, la perplexité. Les habitudes sont différentes, on ne reconnaît pas toutes les coutumes, et aucune langue commune ne nous permettrait de négocier. Ici, l'amant se trouve dans la position du traducteur. Ces deux créatures épidermiques existent grâce à la contagion, celle de la langue, du désir. Elles se trouvent toutes deux dans ce moment de vacillement devant le corps étranger, cette anatomie inconnue, couverte d'une peau qu'on ne sait pas parcourir. Le désir, en ce sens, est un acte de lecture et de traduction simultanée. Pas d'interprétation, mais de traduction, une conversion active de la langue de l'autre dans une langue propre, une langue qui s'écrit à son tour, une langue coagulée. To write is to be involved in this act of translation, of succumbing or leaning into another body's idiom, écrivait Dion Brand. Désirer, c'est se soumettre à l'attraction qu'exerce cet amoncellement de sens qu'on est sur le point de découvrir, qui se cache dans la bouche de l'autre. C'est répondre à l'appel de mots qu'on ne sait pas décoder et qui pourtant vocifèrent. C'est s'incliner vers eux jusqu'à les faire tomber. La personne qui traduit, quant à elle, ne cherche pas la transparence. Sa tâche consiste à façonner l'opacité. Telle une amante, elle travaille à contre-courant le corps désiré, s'efforçant de le réécrire tout en conservant son intelligibilité. Muchísimas gracias por haber estado en ese lanzamiento virtual y por haber navegado entre los idiomas, los universos literarios y las distintas voces que componen el número 166 de la revista Moebius. Un abrazo a toda la gente que nos escuchó y que compartió con nosotros esos tiempos extraños. Ojalá lo vemos la próxima vez. Chao, chao.